Gɔaa malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Luɔcni Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn cuɔp kɛ lesson mi jadid. Kɛ lesson in te kɔn thi̱n ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruacɛ kɛ piɛth rɛy maarkädan kɛ Kuoth. Piɛth in dee pi̱th kɛ raan rɛy maarkädan kɛ Kuoth. La po bi ca ran thiec in tämɛ kɛ ta̱a̱ relationship kädun, ta̱a̱ maarkädun yɛn ɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Kuan la rɛy ji̱n gat mi tɔt. Ca ji̱ thiec ɛ maarun kɛ ciɛ mo̱o̱ri tɛɛdi, kɛ ta̱a̱ in cieŋ kɛ yɛ yɛn ciɛ mo̱o̱ri tɛɛdi. Dee gat dee lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛ gat mɛ nyal mɛ pay kuɛn bä, mɛ ca thiec ɛ man kɛ ca thiec ɛ gua̱n kɛ dämani. Ɛn ɣöö maaru, dhɔr in ca ji̱ kuɛn thi̱n yɛn ji̱ cieŋ yɛn rɔ̱dun di. Maar mi gɔaa kiɛ maar mi tëëdi. Dee tin diaal in tuɔɔk kɛ jɛ dee kɛ lat. Inɔnɔ bä mɛ kɔn nɛy ti diaal ti mɛ ca kɔn thiec kɛ ta̱a̱ maarkädun kɛ ta̱a̱ mäthkädun yɛn ɛ raan. Ci dee biɛt dee ruac thi̱n ɛ gɔaa kɛ min ŋäci. Banɛ walɛ bä mi thiec kɛ kɔn ɛn ɣöö maaran kɛ Kuoth ti tɛɛdi. Mi ca ji̱ thiec inɔnɔ to maarun yɛn ɛ Kuoth ti tɛɛdi deri jɛ loc idi. Ɛ maar mi gɔaa kiɛ maar mi tekɛ diw. Kiɛ ŋu guic ji̱ tekɛ diw bä rɛy maarkädun yɛn ɛ Kuoth. Pek Kuɔth tekɛ diw kɛ guic jɛ pedu tekɛ diw. Kä rɛy maarkä mi tekɛ jɛ bä dɔ̱ŋ dee i̱ thiec yɛn ɣöö pith yɛn. Pithi rɛy maarkädu yɛn ɛ Kuoth. Ta̱a̱ kɛ tekɛ ji̱ thaar kɛn ta̱a̱ kɛ tekɛ ji̱ walɛ. Ɛn jɛn ta̱a̱ kɛl ɔ kɛ tɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr rɛy cieŋädu. Ɛn jɛn mi lesson ɛmɛ yɛ ŋi̱i̱n kɔn ɛlɔ̱ŋ lap lesson gɔ̱rɛ nyimandan ni Nina Atchison. Nina Atchison dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi la kuɛn ni Sabbath School gan ɛlɔ̱ŋ. Deri Nina deri jɛ nɛn bɔk ni tin Sabbath School gan kä mi yala Life in Jesus. Nyimandan ni Nina la gɔ̱r jɛ mɔ. So banɛ language mi ce̱tkɛ language mi ŋi̱eec kɛ ni gaat kɛ jɛ banɛ jek ɛlɔ̱ŋ rɛy Sabbath School kɛnɛ mɛ. Kɛ ɣöö ram mi gɔ̱r jɛ ram mi la gɔ̱r ni bɔk ni ti la gɔ̱r ɛ gaat all the time. Then mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bä ɛ ɣöö ŋi̱i̱cä kɔn individually kɛ ɣöö dee raan pi̱i̱th ɛ di kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Lo nɔ lesson ɛmɛ, ci raan ɛ bä käp ala ruac mi la̱t kɛn i̱ yɛ coc kɛn li̱w. Ɛmɛ bi raan ɛ käp ala bä ruac mi la̱t kɛn i̱ yɛ ji̱. Cɛ te mi tuɔk kɔn kɛ mɛ jal reality check. Reality check ɛmɛ ɛ ɣöö banɛ mi la thuɔ̱k dee guic. Mi guic kɔn mi la thuɔ̱k in tuɔɔk. Ɛ ɣöö i̱ deni tëkdan mel guic nin ram mɔ kɛ rɔadɛ kɛ piɛth in pi̱th kɛ ji̱ rɛy maarkädu yɛn ɛ Kuoth. So kä Monday la naŋ ɛ kɔn thi̱n ɛ ciaŋ a memory text ŋot kɛn kɔn wä kä Monday. Memory text dan tɛk John the Gospel chapter 15 verse 9. John cio̱kä 15 verse in 9diɛn cɛ lar, "As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love." Ɛ jɛn ɛ ce̱tkɛ min ci Gua̱a̱r ɛ nhɔk. Mëë ɣän bä cä yɛ nhɔk. Kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ, ɛ jɛn ɛ ta̱yɛ rɛy nhöökädä. Ta̱yɛ rɛy nhöökädä. Ɛn jɛn i̱ lat Yecu ɛn ɛmɔ kä memory text dan. So kä Monday lesson la naŋ kɔn thi̱n kä jɛn bä kɔn nyɔk kɛ naŋ thi̱n bä walɛ. Ruacɛ kɛ rebuke, repent and reward. Riet mi cɔal kɛ rebuke luɔtdɛ ni luek. Luek mi ci mɔ luek kɛ thok bä. Luek mi dee cop kä ɣöö dee ji̱ lɛn ni duec bä, right? Ala bä luek mi te rɛydɛ kɛ duec. Ci ta̱a̱ la luek kɛ gat kumɛ dɔ̱ŋ dee gat luek kɛ yɔt. Ɛnɔnɔ. Kuoth bä dee tuɔɔk wen ɣöö dee kɔn luek bä kɛ duec. Ɛnɔnɔ. Cɛ mɛ ŋäc kɔn ni kä ca cieŋädiɛn kɛn gaat Israel. Mɛ ci gaat Israel dee cay dup ɛ tekɛ thi̱n, then bɛ kɛ duec. Kä duec ɛ duec ni kɛ ciɛ duec mi go̱o̱n ɔ bi lɔc gaat Israel ka̱a̱c thi̱n, ɛ duec mi go̱o̱n ɔ bɛ kɛ luɔc dup. Ce̱tkɛ min mi yiɛl i̱ ɣɔk. Dee rɔ lɔ moc kɛ kɛɛt kɛ mi yiɛl i̱ det bä dee rɔ lɔ moc kɛ kɛɛt mi la ŋaak ni kä dup. Mi tɛkɛ yaŋ mi ci go̱o̱r ni ɣöö bɛ wi̱cdɛ bɛ piɛt dɔɔr lɔ̱ŋ mi la yɔɔt jɛ. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ luɔc dup. So tɛkɛ duec in la correction. Nɔnɔ. Kɛ riet kä reason in duac kɛn kɔn. Kɛ reason in lat kɛn ɣöö dɔ̱ŋ luek kɛn kɔn. Ɛ ɣöö banɛ dan rit kä duer in canɛ wä thi̱n. Cɛ example in pay lat in term of kui̱ gan Israel. Nɔnɔ. And then kɛn muc in dee Kuoth a kam kɔn kɛ gua̱a̱th mi guur kɔn cokɛ. Nɔnɔ. Kä Nyuuth cio̱kä 19. Nyuuth cio̱kä, sorry, Nyuuth cio̱kä 3 bäth 19. Go̱o̱r ɣöö bä tuɔk kä bäth 17 gɔaa mɛnɛ cɛ lar ɛnɛ kɛ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ wä kɛ ɣöö lar yɛn ɛ i̱ riaŋä. Kä ci nyin kärɔ kuay. Kä thilɛ mi go̱o̱rä. Kä kuecä jɛ. Kä kuecä jɛ ɛn ɣöö ilapɛ ji̱ rikä. Kä jiɛth lɔc naath kɛ yɛ. Kä lapɛ i̱ can kä coor. Kä ta̱yɛ Juudä. Kɛ kui̱ ɛmɔ ɣän cuɔmä ji̱ ɛn ɣöö bi daap, so bi daap mi ca jakä lɛy lɛy kɛ mac kɔk kä ɣöö deri riaŋ kɛnɛ bieyni ti bo̱o̱r kɛ ɣöö bi rɔ ruɔ̱ny kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi rɔ kum kä ta̱a̱ juudädu in no̱o̱ŋ ji̱ puɔ̱c. Kä bi wäl yi̱i̱rä nyinku kɔk kɛ ɣöö deri nen. Ɣän lueekä kä dua̱cɛ nɛy ti nhɔkä. Kä ɛnɔ latdɛ thuɔ̱k kä rietdɛ rɔ dueeri. Gua̱a̱th in ruac kɔn thi̱n ɣöö lar Kuoth ɛn tɛmɛ ɣän lueekä kä dua̱cɛ nɛy ti nhɔkä. Ala bä mi go̱o̱r Kuoth ɛn tɛmɛ ala bä mi lueekä kɔn kä dua̱cɛ kɔn ci dee ka̱ny ni lɔcdan. Dee ni ŋa̱cni jɛ lät Kuothɛ kɛ kui̱ kä dee kɔrɔdan rit rɛy dueeri kɔn. Ɛ wan tɛmɛ thilɛ ram kɛl mi dee rɔ mɛl cop lɔcdɛ gɔaa mi lar jɛ. Ɛn ɣöö ci Yecu cɛ diɛɛr kɛ kui̱dan. Ce̱tkɛ min in täämɛ thilɛ dɔ̱ŋ dee te gaat ti dee lar kɛ ni ci manikiɛn kɛ guanikiɛn diɛɛr kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Dɔ̱ŋ dee i̱ duec kɛ duec mi dee lɔcdu lɛ ni ka̱a̱c bi dee wee kua̱rä ni diɛɛr wä go̱o̱r la näkdä kiɛ cɛ diɛɛr kɛ. But gua̱a̱th mɛ can yɛ dee mɛ la̱t in ɣöö ci Yecu cɛ diɛɛr kɛ kɔn. Yecu diɛɛr kɛ kɔn. Kɛ ɣöö mi cɛ diɛɛr kɛ kɔn ɛŋu dee ben kɛ jɛ? Kɛ ɣöö bɛ rɔ bɛ tëkdɛ bɛ ben thop kɛ kui̱dan. Mi guic kɔn ɛ ram mi cɛ diɛɛr kɛ kui̱dan kä cɛ diɛɛr bä kɛ gua̱a̱th in wä kɔn thi̱n rɛy tɛɛkä. Kɛ cɛ diɛɛr kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn tëk mi do̱raarä dee kɔn ɛ jek. Ɛŋu mi derɛ go̱o̱ri jɛ ni ɣöö bɛ rɔ bɛ kuothdɛ bɛ ba̱ny piny. Kä bɛ kuäärɛ bɛ ba̱ny piny. Bɛ ben ja̱th rɛy tupä, rɛy leth, rɛy kɔ̱a̱c, rɛy buathni, rɛy juathni kɛ kɔn kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä ba ben pua̱t jiath bä kɛ kui̱ dueeri kɔn. Mi tekɛ ram mi ce̱tkɛ ni mɔ lat ci mi la jiɛn raan ɔ bi dɛlu bi wä go̱o̱r mi tekɛ dɛlu mi ci bath. Ci la redi kɛ wäär kɛn liw. Gua̱a̱th mi te ja̱a̱k kä tekɛ lony kä tekɛ te dee kä tekɛ thɔɔl bä. Ci la redi kɛ rɛydiɛn kɛ wä bi dɛlu min ci bath bi wä go̱o̱r. Mi ci dɛl wä jek di dɛl wä ci diɛɛr kɛ jɛ kä mi ci diɛɛr kɛ jɛ ŋu rɛɛdi wäär kɛ jɛ mɔ. Yecu kenɛ rɛt ni wäär kärɔa kɛ kui̱dan. Yecu bä kenɛ rɛt ni kiɛr bä kɛ kui̱dan. Cɛ ben cɛ cop ni kɛ ɣöö bɛ li̱w bɛ tëkdɛ bɛ thop kɛ kui̱dan. Ŋäc yɛ jɛ wee li̱th. Cɛ mɛk ni ɣöö dee li̱w ni jɛn kɛ ɣöö dee li̱w ni kɔn. Ŋu dee kɔn kulɛ laar kɛ jɛ mɔ ni ɣöö ci Yecu cɛ kɔn nhɔk. Kɛ thuɔ̱kdɛ puc. Ɛ jɛn nhɔk in di̱i̱t in nhɔk ni kɔn. Ɛ jɛn ɛ cup kɛ jɛn kɛ ɣöö derɛ jɛ go̱o̱r bä kɔn duäc kɔ mi cieŋ jɛn derɛ pal kɔn ta̱a̱dan. Mëëdan ram mi la tɛkɛ riet dɔ̱ŋ canɛ bä luɔ̱ŋ kɛ lat kɛ duŋ Baibol kɛnɛ mɛ. La ram mi ca pal piɛth la tɛkɛ ciöt mi jiɛɛk mi la cual kɛnɛ jɛ. La ram mi ca pal ta̱a̱dɛ ca yɛ luek ca yɛ yɔt kuɛ gat nyal kuɛ dhol. Gat mi la wɛ pi̱th la kui̱c ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kɛ ca yɛ duec kɛ ca yɛ lä duɔ̱ɔ̱r. Mi ca päl kɛ jɛn ta̱a̱ jiɛk ɛmɔ la guic yɛn ɣöö dɔ̱ŋ nhɔk kɛn jɛ kɛ jɛn gua̱a̱thdan, but kɛ gua̱a̱th mi wä ni̱n kɛ wä di̱t mi wee cop gua̱a̱th nath. Bɛ ŋa̱c ɛ ram ɛ ca gul lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ka̱n ɛ la duɔ̱ɔ̱r kä ka̱n ɛ yɔt. Ɛnɔnɔ. Kuoth gua̱a̱th mɛn ɛ den ɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ diɛɛr ɛ kɛ kɔn. Kɛ jɛn kui̱ mɛ yɛt kɛ ɛnɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn tekɛ maar mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee maar raan kɛ jɛ dee rɛ rɔɔdɛ rɛp. Ɛnɔnɔ. Ala bo ɛ wa ci Yecu lɔcdɛ tɛth kɛ kɔn mi kɛ kɔn nɛy ti la käny rɛy kɛ banɛ kac raar, banɛ käny rɛy kɛ banɛ kac raar. Kiɛ mi kɛ kɔn nɛy ti la car ni jɛ nɔ ɣän bä lɛ ben kä Kuoth kɛ gua̱a̱th in luɔt rɔɔd kɛ gua̱a̱th mi wä gua̱a̱th rɔɔdɛ wä luɔt. Ala bo tɛɛni kɛ gua̱a̱th ma nhiam mi luɔt mi guic kɔn ɛ mi wee rɔ wä luɔt di banɛ kulɛ ben. Kä gua̱a̱th mith luɔt rɔɔdɛ mɔ kɛ ɣöö dee kɔn wä kä Jesus kɛ jɛ. Gua̱a̱th in thuɔ̱k in luɔt rɔɔdɛ ɣöö dee kɔn wä kä Jesus kɛ jɛ wa ɛ nyin tämɛ. Ciɛ run kä ciɛ mɔɔlɛ kä ciɛ next Sabbath. Ɛn tämɛ ni ɣöö dee raan rɔɔdɛ riet Kuoth in tämɛ. Ci Yecu ɛ nhɔk mi li̱p kɔn kä canɛ thuɔ̱k liŋ. Wa ŋueen ɣöö mi canɛ jɔwdɛ liŋ den ɛ riŋ kä jɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ tɛth lɔ Yecu kä mi canɛ cop kuädɛ. Cɛ go̱o̱r banɛ la ka̱ny ni jɔk kɛ ɣöö banɛ nan ku luny nyɔk kɛ luny rɛy. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ mi ɣet kɛ na wa Yecu lueekä kɔn kɛ duäcä kɔn kɛ kui̱ gɔɔyädan. Cɛ mi la duäc gat duŋ ɔ gat nyal kiɛ gat dhol kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ duɔp kɛ bɛ kɛ luɔt kɛ ɣöö bɛ wä gɔaa kɛ jɛ kɛ ni̱n te ben nhiam tɔ. Ɛnɔ duäc kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ nan rit rɛy ŋukä. Banɛ nan rit rɛy dueeri kɔn. Ca kɔn wuli jiök kä dee raan rɔ rit rɛy dueeri kä dee di mä kenɛ duer ŋa̱c. Cɛn te mi la pa̱a̱r kɛn ji̱ kä ba i̱ duäc baŋ. Ɛ ca ji̱ nyuur ɛ ba la lɔcdu kä mi duac kɛn ji̱ ɛ ŋu. Kä dɔ̱ŋ dee wee duac kɛ ji̱ baŋ bä. Ɛn mɛ ni te mi luek Baibol kɔn i̱ ciaŋ mɛ ciɛ ciaŋ mɛ gɔaa riet rɔɔdun dueeri kun. Kä ca na lä thuɔ̱k cɛ kuan lar ni gaat Israel mëë ci thɔɔl pɛn kä kɛ cam thɔɔl kɛ ni. Ɛnɔnɔ. Kä bi ko̱r lɛ ben, bi juath lɛ ben, bakɛ lɛ ben, bi piny lɛ ben bärɛ kɛ ruucni. Kä ca kɛ lät thuɔ̱k ɛnɔ mi ruuc piny ni yɛ kɛ mi cam ni yɛ thɔɔl kui̱ kɛ cia nɛmɛ kɛ nɛmɛ ca kɛ lat. Mi ca kɛ lat dɔ̱ŋ dee guiy ni ɔ i̱ Kuoth mi jiɛk ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Mɛ kɔn bä walɛ ca wee go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ banɛ tekɛ riet dueer duŋdɛ ɣöö ci kɔn ɣöö dee ri rɛy dueer kɛ mi ken kɔn min jiɛɛk kä kɔn min ken kɔn ɛ ŋa̱c. Min pay kɔn ɛ kuɛn ɛ täämɛ wa min jiɛk ni yɛn kä kɔn in ci Yecu ɛ lat kɔn. Min ci Yecu ɛ lat kɔn in kä bäth 17 min canɛ min ci Kuoth ɛ guic yɛ la mi jiɛɛk. Ɛ kui̱ kä ɣöö kä bäth 17 kä Nyuuth cio̱k 3. Cɛ lar kɛ ɣöö lar yɛn ɛ i̱ riäŋ yɛn. Kä ci nyin kä rɔ kuay. Kä thilɛ mi go̱o̱r, ala guic kɔn rɔ dɔ̱ŋ ci kɔn Kuoth go̱o̱r, thilɛ mi go̱o̱r kɔn kä Kuoth. Duŋdɛ wa kui̱ kɔn ɛ ɣöö kɔn lapnɛ ji̱ rikä. Kä jiɛth lo̱c nath kɛ kɔn, kɛ tin jiäk tin lät kɔn ɛ. Kɔn bä kɛ kɔn can bä kɛ kɔn cuur, kä te kɔn juudä. Tɔ̱tɔ̱ diaal ci kɔn kɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛ thilɛ kɛ kɔn. Kuok kɔn ɣöö riäŋ kɔn. Dee kɔn kulɛ riaŋ di in tɛmɛ kä kɛ kɔn cuur, kä jiɛl kɔn juudä. Kä thil kɔn bi̱i̱ni. Kä Kuoth lɛ ben in tɛmɛ ɛn ɣöö bɛ kä ɣöö bɛ kɔn ben moc kɛ bi̱i̱. Ciɛŋ cuŋni. Mi bi buaar raan bɛ kum. Kä bɛ wäŋ kɔn ti coori ti bä te kui̱ kɔn dääk mi gɔaa kɛn mi jiɛk ti bɛ kɛ ben lɛp. Jɛn kuɛ dee kɔn wäl yi̱i̱r mi gɔaa dee kɔn go̱o̱r kä jɛ. Kɛ dee kɔn kulɛ guiy. Then bɛ candan mɛ bɛ woc bɛ kɔn jakä riaŋ riaŋ. Ɛn jɛn in go̱o̱r Kuoth ɛn mɔ. La mɛ ci cop rɛy cärä dan ɛn guic kɔn rɔ te kɔn kɛ ciaŋ cuŋni kä thil kɔn ciaŋ cuŋni mɛ. Ɛn jɛn ɛmɛ ni bec ni jɛn ɛlɔŋ. Ɛ? Min dɔŋ in ca kam kɔn in tämɛ. Nyuuth cio̱k 3 bäth 12. Ɛnɔ, cɛ lar inɛ, bäth 12 cɛ lar i̱. Cɛ wee liŋɛ. Cɛ wee ɣän cuɔ̱ŋ thok duëël kä dɔaŋ ɛ thiik. Mi tɛkɛ ram mi liŋ jɔwdä. Kä lɛpɛ thiik, cɛ wee ben rɛc kä jɛ. Bä mi̱th kɛ jɛ kɛɛl. Kä bɛ mi̱th kɛ ɣä kɛɛl. Now, cä kɔn kam example, cä kɔn kam example ɛn in kɛ kui̱ kä ɣöö mi tɛkɛ nyam mi tɔt mi ca kuɛn. Cɛ wä dhɔrɛ. Dɔ̱ŋ ca ben thiec ciɛ maar in duɔ̱ɔ̱p maar run in cɔwdun wä yɛn idi. Kɛ ca thiec kɛ wä yɛn idi in duɔ̱ɔ̱r cäŋ. Dee ta̱a̱ ciɛ ni kɛn li̱w cɛ wä thi̱n derɛ jɛ lat. Ɛ nyɔk bä gua̱a̱th in ka̱n raan ni kuɛn bä. Mi tɛkɛ ram mi ci lua̱t kɛ jɛ ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ i̱ ciök kɛ no̱o̱ŋ run. Dee kɔn lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ. Kiɛ gua̱a̱th la wä na bul mëëdan. Mi ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ mi ɛ ji̱n nyal kä ciɛ ŋa̱c i̱ ci go̱o̱ru cɛ ben bul. Jɛn bul ɛmɔ. Nyin cieŋ diaal a läti kɛ kɛ pɛ̈th kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö dee yɛn lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛn ɛ ram mɔ i̱ cia rɔ timɔ. Inɔnɔ bä mɛni wuni is the same thing. Now kä Western world, mi ca lar i̱ wɛ̈ɛ̈kä dinner kɛ wɛ̈ɛ̈kä ŋu yɛn ɛ ram mi nhɔk yɛn rɔ. It's a welcome news, kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala bä the moment mi cɛ ben thok duëël bɛ duëël ben dɔŋ, kä jak bɛ jɛ ben pick up kua̱a̱ŋ wɛ̈ɛ̈ thi̱n ɔ. Now, ca ku lar ɣöö Jesus puɔ̱ny nɛ jɛn ci ben ɛ bɛ bap bɛ ben dɔŋ. Cɛ ben thok duëël ɔ. Kä jiök ɛ ji̱ ɛn ɣöö ɛn go̱o̱r ɣöö dee kɔn wä nyuur kɛɛl kä dee kɔn lɛ mi̱th. A bia lɛ mi̱th kä bia lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ jɛ. Ni mɛ ci invitation mi thuɔ̱k mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kuäär ɣɔaa kɛn liw. Ku päl ɣöö kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ commissioner mi käp ni county dun. Ciɛ president mi käp ni one country. Kä ciɛ ram mi käp ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä kɛn liw. Käp ni rɛy ɣɔaa kɛn liw. Nhial kɛnɛ piny mɛ tin diaal in te rɛydɛ. Ciɛ ben ciɛ go̱o̱r bɛ tekɛ personal time kɛ ji̱, ji̱n yɛn ɛ jɛn. Ɛ? Diɛ wä ni ɛn tämɛ mi ca ran invite ni wee, ɛ ŋa kä ca i̱ cɔl ɛ president Kiir. Cäŋ ni mɔ Kiir ɛ wut mi jiɛk ɛ bä. Kä ŋäc yɛ nyɛn kuäär wec kä cɛ i̱ jiök ɛ ŋa kä dee kɔn lɛ ben, kä dee kɔn lɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ. Diɛ wä ni dee tin diaal ɛ lät i̱ dee kɛ päl ɛn walɛ dee go̱o̱r ɛn wä bia wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ Kiir. Kä mi la cɔl ɛ ji̱ every day ɛn wä la muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn. Dee tin diaal dee kɛ la päl every day kɛ dee yɛn wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ Kiir. Now, kɛ ɣöö te Kiir kɛ position mi di̱i̱t. Kä ma ŋäc kɔn Jesus ɛn ɣöö ɛn jɛ ram ɛ cak nɛy rɛy ce̱tkɛ tɔ diaal tɔ. Kä larɛ jɛ ɛn ɣöö walɛ ja dɔŋ thi̱i̱knä. Kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ ben rɛy kä ji̱. Ɛn ɣöö bia lɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ jɛ. Bia lɛ ben mi̱th kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Nɔmɔ ni diɛ wä invitation mi very important. But why don't we take this as serious as, you know, being invited by a president? Huh? And ɛ go̱o̱r Yecu, maar ɛ go̱o̱r Yecu kä kɔn. Ŋuci kɔn ɛ käp ɛ kap la käp kɔn ɛ maar nɛn ti kɔn. Ten ŋäc kɔn ɛ tɔ nɛy tɛ very important. Nɛmɛ dee jɔɔy ni kä ɣöö ken kɔn Yecu lath kä position in tɛ thin. Guic kɔn position Yecu kɛ cɔl in kɔn in ɣöö. Ɛ kui̱ni jɛn alɔŋ kä cɔl in dee cɔl kɔn ɛ Kiir kɛ dee cɔl kɔn ɛ Trump kɛ dee cɔl kɔn ɛ president ma dɔŋ. But mi te Yecu kä his position in dee te thin rɛy lɔaacdan. Ŋueni ɣöö ɛn täämɛ mi te kɔn rɛy palkä kiɛ te kɔn rɛy relationship kɛ Kuoth. Ŋueni ɣöö dee ni turn down ram mi ce̱tkɛ Kiir. Kuan lar, for example, ca invited guäth kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ɛn ɣöö dee yɛn wä thi̱n. Ŋueni ɣöö mi ŋäc yi Yecu wä tekɛ his right position. Ŋueni ɣöö dee jɛ lar ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi gua̱a̱th thi̱n kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ cäŋ da kɔn ɛ Kuoth. Nɛmɔ nyuuth jɛ ni ɣöö te ni Yecu kä higher position ni täämɛ kä nɛy tin kɔ̱ŋ. Mi lar jɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ mi latdä kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ɛ cäŋ pal kɛ dä kiɛ cäŋ mi lät nɛy nɛmɛ. Ɛnɔnɔ kiɛ gua̱a̱th pal kɛ du. Ɛnɔnɔ wa Yecu kɛnɛ ben kɛ ɣöö bɛ duelu bɛ ben to̱l. Cɛ bä go̱o̱r ɣöö bɛ bä cuɔ̱ŋ thok duelu kɛ biɛt. Ila bɛ li̱p ɛ bit kä dɔŋ ɛ thi̱i̱du ɛmɛ thi̱i̱k lɔaacdu. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ ben bä. Kɛnɛ ben bä kɛ ɣöö dɔŋ ɛ bɛ rɔɔdɛ ben kuɔk rɛy teekädu. Ɛnɔnɔ. Wa kɔn thil kɔn gua̱a̱th, thil kɔn time. Mi banɛ Yecu kulɛ lar kɛ jɛ ni ɣöö li̱pni. Ɛ ruun mi tekɛ day off dɔŋ dee kɔn kulɛ jek. Ɛnɔnɔ li̱pni ɛn tekɛ te latdɛ mɔɔlɛ dɔŋ dee kɔn kulɛ jek. Ɛnɔnɔ. Gɔaa nɔ mi ci Yecu ben. Kä cɔl kɔn dee ni jɛ loc ni kä kɛɛl, dee raan ɛ loc ni kɛ jɔw mɛ ɣöö ŋɛn ɣöö ɛ nɛn kuäär jɛk ni ɛ. Ɛnɔnɔ. Kä Revelation cio̱k 4, Revelation cio̱k 4 mi dee nyɔk kuɛn kɔn. Revelation cio̱k 4 bäth 9 wä kä 11 cɛ lar ni. Bäth 9 wä kä 11 cɛ lar. Kä mɔ ci ley tin tëk puɔ̱ny kɛ luth kɛnɛ tɛth lɔaac ka̱m ram mi nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä mɔ. Jɛn min tëk a thil pek. La di̱t ti 24 rɔ yuɔr piny nhiam ram min nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä Kuɔth. Kä pal kɛ jɛ, kä pal kɛ jɛn ram min tëk kɛ tëk mi thil pek. Kä yuɔrkɛ kuɔmnikiɛn nhiam kɔam kuäärä wä kɛ i̱, ji̱n gɔaa i̱ kuäära kä Kuothda. Kä ro̱ŋi kɛ liak kɛ luth kɛnɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö ci ti diaal cak, kɛ ruacdu tekɛ thi̱n, kä cikɛ cak. Imagine ti ti kɛ jaak nhial ɛ ti. Ca wä jaak nhial in täämɛ guic kɛn kɔn, guic in guic kɛn kɔn kɛn. Kɛ ci kɔn maran kɛ Kuoth, ci kɔn ɛ guic la very serious. Ga̱a̱c kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan, kɛ nyuuth ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn wä kui̱c kɔn min, kui̱c kɔn Kuoth. Kɛ ci kɔn Kuoth pal kɛ pal in pal kɛn jɛ kɛn. Kɛ ɣöö baŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä kɛn jaak ɛn ɣöö dee raan wä cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth. Ɛn ɣöö i̱ bɛ kum kuäärä dee wä yuɔr piny nhiam ni kä bɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ ka̱m liak. Ɛ baŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. But kä kɔn gua̱a̱mɛ, bäk ni Kuoth puɔ̱nydɛ kä kɔn. Ci wäk ni kɔn kä jɛ, cɛ ta̱a̱ŋ kul la wäk kɛ jaak nhiamdɛ. Bäk ni puɔ̱nydɛ kä kɔn. Kä ŋotdɛ ci kɔn ɛ lor. Ala luɔr ram mi di̱i̱t, mi ce̱t, mi pal kɛ pal in pal kɛn jɛ jaak. La bä la ga̱a̱c jaak ɛlɔ̱ŋ mi ca kɔn nɛn ɔ. Ɛn ɣöö go̱o̱r Kuoth kɔn, kä ti kɔn kɛ ta̱a̱ mi tekɛ ti thil luɔt ni ɛlɔ̱ŋ rɛy ɣɔaa ti guic kɔn kɛn ɣöö kɔ kɛn the most, ti ni kɛn kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn cio̱o̱r in lat Bible ɛn ɛmɛ kɔ kɔn cio̱o̱r, ci kɔn min thuɔ̱kdɛ ci kɔn ɛ nɛn. Ala bä ndɛ mɛ yɛt kɔn kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba kuɛn ɛ gat kua̱r mi di̱i̱t mi te kuak ti ŋuan. Te ku kɔn la wä nhɔk ni ram mi thil luɔt. Mi ci rɔɔdɛ kuäth kɛ bieni ti gɔw kä rɛydɛ ni mi dɔ̱ŋ thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Wa Yecu ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ɛ thi̱i̱k ɛn tämɛ ruac mɛ liŋi jɔwä mɛ kä cɔɔlɛ ji̱. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ deri mɛk ɛn tämɛ kɛ pɛ̈th kɛ ɣöö deri lɔcdu lep ɛ. Mi wi̱i̱ lɔcdu lep Kuoth, bi Kuoth bɛ ben rɛy lɔcdu. Kä bia ben cieŋ kɛɛl. Mi ci Kuoth cɛ ben rɛy lɔcdu kä cia ben cieŋ kɛɛl, ci lɔcdu ciɛ lep ɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi cu pi̱i̱th rɛy kä, rɛy maarä dun mɔ yɛn Kuoth kɛ kuendu kɛ riet kɛn cieŋ. Ɣän ɛ pal nɛ. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱a̱rä, ca kɛ ji̱ luɔc tɛth lɔaac kɛ lesson in gɔaa in ca gɔ̱a̱r kɔ nyimanda ni Nina Atkinson. Kua di̱ndä, biɛ bo̱th kɛ ŋi̱i̱c la ŋi̱i̱c in gaat kɛ Sabbath School ni cäŋ. Kä bi nɛy luäk bɛ kua di̱n kɛ riet in gɔw tin ca ka̱m kɔ tämɛ kä ɣöö dee nɛy pi̱i̱th di kam maarä da kɛ ji̱. Ŋäcɛ gua̱a̱r ni rɛy juɔk ni wäl jɔk ti̱ti̱, you know, bi nɛy luäk kä ɣöö bi nɛy thiec kɛ ji̱ kua di̱n kä ɣöö ŋu mɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱a̱ra. Mi ci gɔaa ni ɣöö dee raan maar kɛ ji̱ kä dee raan rɔɔdɛ thiec kɛ ji̱. La nɛy yɛ kɛ thuk kɛ gua̱a̱r di̱n cɛ mi dee nɛy yɛ luäŋ kä ŋäc nɛy yɛ ni ɣöö ci nɛy yɛ bi luäŋ ban ŋäth nɛy yɛ ɣöö bi nɛy luäk ni ɣöö bi nɛy thiec kɛ ji̱ gua̱a̱ra. Kɛ nɛy ji̱n Kuoth mi gɔaa kä thiec kɛ ji̱ gua̱a̱r di̱n thilɛ mi dee mi jiɛɛk thi̱n. Ci nɛy dee mi luɔc jɔk rɛy tekä. Cäŋ kɛɛl banɛ jɛ lɔ bi nɛy jɛ lar ɛn ɣöö ŋueen mi ken nɛy rɔ thiec kɛ Kuoth ɛnɛ. Ŋäc nɛy ni kä wäl ba jɛ lar ɛn ɣöö mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee raan rɔ thiec Kuoth. Teni kɛɛl kɔ kä bo̱th nɛy diaal gua̱a̱r di̱n tin liɛŋ kɛ lesson ɛmɛ kɛ ɣöö ɛ lesson ɛmɛ ji̱ gua̱a̱th rɛy tekä ram ɔ jɛn kä rɔaadɛ ɛ ŋot ken jɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ wä ruac kɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k juɔk ni da̱ŋ wäl diɔ̱k gua̱a̱r di̱n. Dee nɛy wä raar kä dee nɛy wä la nɛy tin kɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ɛn thiekdä kä ji̱ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi tin diaal in ca rɔ gɛr rɛy tekäda bi te kɛɛl kɔ kä ba te kɛɛl ji̱. Amen.